Hnub no peb muaj ib tug kwv tij tau me nyuam tshiab, peb tuaj hu plig tshiab me nyuam tshiab no na, tab tom pauj niam pog niam nkauj Kab Yeeb na. Thaij nej saib. Hnub no yuav muab rau neb npab neb tes, muab rau neb noj neb haus, neb yeej mus nrog kuv rooj los txais kuv rooj los li, ib txhiab tsis muaj mus tsis zoo nkeeg. Yig twb txog cuaj rau ntxhiab ib ntxhi, ua koob ua rooj los neb teb, mus kaj los mus dawb los zoo, neb nrog kuv rooj txais kuv rooj li tib si. Tuaj lees nyiaj lees txiaj lees nqaij lees hno luag ntxhiab luag ntxhi, yuav muaj nyiaj muaj txiaj muaj nqaij muaj noj rau neb. Neb yeej tuaj lees nyiaj lees txiaj, lees nyiaj lees txiaj lees luag ntxhiab luag ntxhi, kom yaj ntu, kom noj qab puas ceb ua dej puas siab lees luag ntxhiab luag ntxhi. Tuaj zaum thaj nyiaj thaj kub lawm tuaj lees luag ntxhiab luag ntxhi. Tsis ntshai tuaj lees luag ntxhiab luag ntxhi, tsis ntshai tau nqaij tau hno siav lawm. Ib khub qaib na, ob cov nyiaj txiag ib ce xav txheej, neb yeej meem tuaj lees luag ntxhiab luag ntxhi. Lees nyiaj lees txiaj lees nqaij lees hno, lees luag ntxhiab luag ntxhi lawm, neb xa tub xa kiv tuaj lawm, niam tsis ciav txiv tsis lim na, yeej meem tuaj lees luag ntxhiab luag ntxhi. Puas tau muab mov los puas yuav mov na? Tsis tau muab mov. Lees luag ntxhiab luag ntxhi. Muab qho mov ntawd thiab. Nqa kaum tooj tuaj thaiv kaum luag ntxhi, kom yig ntiaj teb luag ntxhiab kaum peb luag ntxhi. Ib qho mov me rau hauv. Puv hnub puv nyoog lawm. Neb nqa kaum tooj tuaj thaiv kaum luag ntxhi, neb yeej meem nqa pov tooj pov luag tuaj pov kom noj qab puas ceb ua dej puas siab, kom thim laj thim sob lees luag ntxhiab luag ntxhi. Tau nqaij tau hno tau nyiaj tau txiaj lawm. Tom ob tug qaib tso, tom ob tug qaib. Ob tug qaib los? Tso tom ob tug qaib. Lees luag ntxhiab luag ntxhi. Lees luag ntxhiab luag ntxhi. Tsis muab mov. Muab nqaij muab hno rau neb. Tuaj lees luag ntxhiab luag ntxhi. Yog li ntawd neb niam txiv Kab Yeeb na, muab nyiaj muab txiaj rau neb ua ntej, muab nqaij muab hno rau neb noj neb haus. Muaj ib lub pem, ib lub nyob ntawm rooj koj thiab ne. Nyob sab pem, ntawm cov khob dej sab pem. Luag ntxhiab luag ntxhi na, tau nyiaj tau txiaj lawm nrog koj tuaj thaij koj leej twg. Ntawm koj ntug dej thiab los yuav cas. Luag ntxhiab luag ntxhi tsis ntshai os. Hnub no muab tau nyiaj tau txiaj lawm neb yeej meem nrog koj tuaj los thaij koj leej twg, kom noj qab puas ceb ua dej puas siab, yig twb txog kom luag ntxhiab, kom peb kom luag ntxhi, puv hnub puv hli, ua koob ua zoo ua teb, mus kaj los mus, mus dawb los zoo, neb yeej meem nqa kaum tooj tuaj thaij kaum luag los ntxhi, noj qab puas ceb ua dej puas siab. Tau ib tug me ntxhais tshiab muab hu ua Kab Lias, Kab Lias Vwj. Qab puas ceb ua dej puas siab, tau nqaij tau hno lawm. Muab nqaij muab hno rau neb, neb noj neb haus neb yeej meem nrog koj tuaj los thaij koj los ntxhi, yig twb txog los ntxhiab kom peb kom luag ntxhi. Hais qhov dej tuaj ntxuav tes os.